Assalamu alaikum báiyain. Báiyain, Ruáingga hoóde iín Bormár mazé uggúa eén important koum accíl dé, ze Ruáinggare Bormár hókumote rediyur mazé broadcast goríbolla foijjonto mouka dil. Sai aziya añára e vidiyo ibár mazé Ruáingga musúlmanoré unuye ki mouka diyé dé yían. Añára Ruáinggare guijja beraiyóre, gola beraiyóre zodi honó zone kotól goijjé hoilé, Ruáingga zátire hótom gorí félaiyé hone eén hoilé, tóile ére ar honíkkar nam nuaiyé, uggúa insánor nam aiyé dé íba óilde ki Jenerel Ne Win. Ne Winor hókumote añáráre zeilla lussán goijjé, éilla honó hókumote Bormár mazé Ruáinggare lussán nógoré. Báiyain, aziyar vidiyo zodi onorá mis goródde óile, nizoré nize bodda ekkán lussán goijjó fán óibo. Akír añára vidiyo ibár mazé aziya sai, Ruáinggare Bormár mazé hon hókumote hoilla hoilla mouka diyé dé yían, hone lussán goijjé dé yían. Báiyain, Bormá hoóde yían kintu 1948 añctor mazé Briticóttu azazi faiyé. Yárfore Aung San zani, Aung Sanor parti musúlman ókkolóre kintu bicí mouka diyé. Akír yíantu lagatar 12 bosór foijjonto musúlman ókkolólla bóliyóre Bormár mazé mouka accíl. Unúr zobana foijjonto, 1960 foijjonto musúlman ókkolólla mouka accíl. Ére bútore musúlmanolla bálai goijjé dé duwá razaye, uggúa óilde Aung San ar uggúa óilde U Nu. Itará duní zonor zobanar mazé musúlman ókkolóre hár ekkán hók dibar kucíc goijjíl. Akír hók dite dite Unúr ze uggúa hókumot accíl, íbaye 15 Me 1961or mazé ze hodún Ruáingga musúlman accíl ítarallá bóliyóre rediyur mazé, ítararé hóboror cenelor mazé uggúa mouka foijjonto diyé. Sai aziya añára e vidiyo ibár mazé Ruáingga musúlmanoré unuye ki mouka diyé dé yían. Báiyain, 1948 añcto zennúa zobana asé, énnor mazé kintu Bormár mazé jenerel accíl dé honnúa Aung San zani. Mogor Aung Sanor fisóttu ze hodún hát accíl, Aung Sanoré ze maincé aidiya dito, saport goittó, ére bútore U Nu accíl. U Nu hoóde íba kintu Bormár uggúa beggúnor first prime minister, number one citizenship. Unúr zobanar mazé musúlman ókkolóre mouka dite dite musúlman ókkolóre citizenship hoiyóre accept goijjíl. Akír mouka dite dite musúlman ókkolóre Unuye 1949 mazé uggúa miting goijjé. Arkanor mazé ze hodún Ruáingga lidar asé ítararé loiyóre. Tói yíantu miting gorónor fore Unuye ódde Ruáingga maincóre citizenship diyé. Tói tarfor hoiyé dé Arkan hoóde yíano ekkán Bormár part. Ruáingga musúlman ziín asé iín óilde añárar ót. Number two, political representation for Rohingya. Yáni Ruáinggare politicianor mazé tíaibálla bóliyóre, naingere báinyor mazé tíaibálla bóliyóre, zeén niki MP, oinno oinno tobkar mazé tíaibálla bóliyóre mouka foijjonto dil. 1951or mazé uggúa ítara parti goijjíl. Ze partir nam raikkíl dé ítara ASPFL, yáni Anti-Fascist People Freedom League. E parti ibáye Ruáinggare kard foijjonto dil. Horé hókumotor mazé tíaibálla bóliyóre, politikelor mazé tíaibálla bóliyóre, ítara dukkór cúkkor hotáre zanai fare fán. Nombor 3, socio-economic development, yáni iskul, hospital, rud, iínoré baníbolla mouka dil. Iín musúlman ókkolóre lidar tíya garaiyóre itarar áta banail. Tói e Arkanor bútore uggúa maincóre lidar foijjonto banail, zennúar nam óilde Sultan Mehmud, zennúare education minister hoiyóre nam dil. Yáni elómor sombonde ze hodún minister asé, elómor sombonde zen tará báfa sinta goré, ítarar pozícon diyé dé yá, education minister. Nombor 4, support for Islamic institution, yáni dórmor mouka yó dil, mosjid, modarasa, mottob, zere zere mani dórmor jinis ókkol bana foré, íinoré baníbolla bóliyóre mouka foijjonto dil. Nombor 5, Burma Broadcasting Service, yáni BBS. BBS mani Bormár mazé ze uggúa cenel accíl, rediyo, telibíconor mazé mouka dito, ére Ruáinggare foijjonto mouka dil dé yá. Musúlman ókkolór abas, musúlman ókkolóre mouka diyé dé, musúlman ókkolór zubanoré rediyor mazé ainné dé, 15 Me 1961or mazé. Musúlmanor torfóttu rediyor mazé beggúnor age ze uggúa abas dil, manúic íbar nam accíl dé U Ba. U Ba hoiyóre ador goríyoré dahaitó dé, yá uggúar ful nam accíl dé U Ba Tueng. Ibá uggúa kintu háftayi purugram accíl dé yá, zennúar mazé Ruáingga zubanor mazé hóbor, Kuranor tofsir ókkol, elómor hotá ókkol, oinno oinno nolecor hotá ókkol Ruáinggare hoibólla bóliyóre mouka dil. Ruáingar fáñti fáñtiyoré aró tinnúa zatiré kintu e rediyo íbar estecenor mazé hoibólla bóli mouka dil. Ere bútore beggúnottú aró bor decimmen óilde honnán hoilé Rohingyare mouka diíl de yían. Bormár mazé zedúkkun zati asé beggúnoré kintu asfis decétta kobul gorí félaiyé. 1982-r fore Rohingyare kintu decéttattú bad di félaiyé. Ei Rohingya zuban rediyo estecon íbar bútore duwá maincé ham goijjíl, ezzonor nam óilde U Ba, ar ezzonor nam óilde Ercad Husen. Báiyain, Rohingyar uore ze hodún bála bála mouka diyóre boói táikke únuye, iín beggúnoré kintu duróttu táiyore uggúa maincé saái táikke. Ki ki mouka dedde yían. Rohingyare mouka dilé ki óibo de yían uggúa maincé báfer. Akér báfite báfite yíanttú bosóror bútore 1982 mazé bola zuri uggúa manúic kintu hókumotor mazé aigiyói, militerir hókumot. Íba óilde Jenerel Ne Win. Toi Rohingyare ze hodún mouka diíl, Rohingyalla ze hodún hók raikkíl, íin beggúnoré Jenerel Ne Win oónor fore beggúnoré bad gorí di félaiyé. Jenerel Ne Win ze uggúa hókumotot aiccé, íba óilde militeri kú goríyore. Báiyain ókkol, militeri kú maani onoráre lamba hotár mazé zodi buzáile konfiucon óibo, baçír mazé buzáiyum de. Militeri kú maani militerir hátor mazé ze sulár mazé hátiyar táke, bol táke, é sulár mazé ítara uggúa bola zuri hókumotoré hátot loi féle. Bola zuri militerir parti zennúa asé, énnuaiyé hókumotottú aizagói. Íbaré hoóde militeri kú. Zennúa 2021-or mazé kintu añára deikkí. 2021-or mazé ze uggúa militeri kú óiye, íbar mazé kintu añára onorá nize baze deikkílam de, 1000-or uore kintu Rengumor mazé úde musúlman baade, ériyar decétta manúic, Mog, Borma, oinno oinno zati, iín foijjonto 1000-or uore mardar óiye. Iínoré foijjonto faiyaring goijjé. Kiyá militeri kú hoóde íba eilla de yá. Bola zuri lon, asanor sáñte noó, razi robbot loiyóre noó. Ze uggúa nizor bol yus goríyoré, nizor bol daháiyoré bola zuri goríyoré lo, íbaré hoóde militeri kú. Toi akér éilla Ne Win-e 1982 mazé militeri kú gorónor fore Rohingyare ze hodún yar age mouka diyé, Aung San zani tará, U Nu tará, mouka iín beggúnoré kensel gorí di félaiyé. Bólke yíanttú lagatar Rohingyar uore ze hodún mouka asé íinoré loite loite lagatar 20 bosór fore, yáni 1982-r mazé Jenerel Ne Win-or hókumote uggúa nuwa kanun banaiyé. É nuwa kanunor é mutafek Rohingyare é sulár mazé diklar goijjé de ki, itará hodún oinno decóttu híjorot gorí aiccé de koum. Yíanolla bóliyoré ítararé necenaliti luwa nozaibóu. Eén hoiyóre Rohingyar zekkán mouka asé, yíanoré dóngco gorí félaiyé. Báiyain, toóddo yíanttú zobana soli aite aite, zobana solte solte, bosór ga bosór zaite zaite, añára deikkílam de añárar zobanar mazé 2012-r mazé añára kintu bút diyilam. Bút dibólla bóliyoré mouka faílam. Yáni yían loiyóre añára yián buzí félaillam de ki, tóile Rohingya manúic ziín Arkanor mazé asé, íin asóle Rohingya de, asóle decótta de yían tarár hókumotóttu zana óiye. Eén hoiyóre Rohingyare kintu mouka diíl. Mogor dekídde yíanttú 2-3 bosór fore, 2012-ttu añára bút di félaillam. Mogor ammotta U Tin Singor zobanar mazé aiyóre, 2013, 14, e det iínor mazé añáráre ar bút dibólla bóliyoré mouka nóde. Akér yíanttú lóti Rohingyar hálot Bormá decór mazé, Arkanor mazé hodún besára koumor díkka óigiyoi, zen taráttu dec tónor foreyó dec nái fan óigiyoi, théngor tóle miçi tónor foreyó miçi nái fan óigiyoi, matár uore sal tónor foreyó sal nái fan óigiyoi. Nizor namola zekkán Ruháingga kontri asé, Arkan, Arkan tónor foreyó nái fan óigiyoi. Báiyain ókkol, keén bodda mouka onorá soó. Ruáinggare mouka dite dite Bormár rediyo cenelor mazé Ruáingga zubanor mazé hóbor hoibólla bóliyoré Kuranor talawot, dinor talawot, elómor talawot, hár ekkán munazarar uore, hár ekkán mouka kintu Ruáinggare dil. Mogor é jiníc yían añáráre hótom gorí félaiyé hone? Jenerel Ne Win-e. Añára Ruáinggare guijja beraiyóre, gola beraiyóre zodi honó zone kotól goijjé hoilé, Ruáingga zátire hótom gorí félaiyé hone hoilé, tóile ére ar honíkkar nam nuaiyé, uggúa insánor nam aiyé dé íba óilde ki? Jenerel Ne Win. Ne Win-or hókumote añáráre zeilla lussan goijjé, éilla honó hókumote Bormár mazé Ruáinggare lussan nógoré. É rediyor mouka diyé dé yíanttú lóti eriya honókkan gañor mazé zodi honóggua hándani manúic táke dóile, ar yá górfuain zodi Dubair mazé, Saudi Arabiyar mazé, oinno oinno bidecór mazé zodi táke dóile, hámaha bidecóttu é góror murubbi íbaye rediyo uggúa magaitó. É zobanar mazé rediyo ín kintu gasór rediyo accíl. É rediyo íba loi zodi é manúic íba honó zaga zadde óile, íbar fisóttu ebbe homor mazé 20-50 zon manúic táito. Kiyá? É rediyo íbar mazé ki hoódde yían fúnibolla bóliyoré. Zattú-attú rediyo nuaccíl, zete rediyo zurai nofaittó. Becbák manúic rediyo zurai faittó dé hontará hoilé, zen tarár fuain zérfuain honóggua egana guccí zodi bidecót táadde óile manúic íbaye rediu zurai faijjíl de yá. Toi e rediu íin fúnibolla bóliyoré íbar fisali manúic ókkol dine raite fori táito, hátta ke góror mazé foijjónto neçi táito de éilla rekod faa giyé. Tóile e zobana íbar mazé rediur hóbor, Ruáingar hóbor éilla mochúr ói accíl de yá. Mogor akír ikkiníssó kanun banónor zoriya, 1982-r kanunor zoriya, Ruáingar ze hodún kúci asé, guijjattú kotól ói giyói ekkumottat. Acá gorí onoráttu e bídiyo ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.